Dobar dan, draga deco. Danas ću vam čitati dečiju igru koja se zove Kolariću Paniću. U društvu ili otvoreno ovu igru sa podjednakim žarom igraju i dečaci i devojčice mlađeg uzrasta. Igrači se pohvataju za ruke i načine kolo, ali ga ne zatvore. Kolovođa i onaj igrač do njega dignu ruke uvis i načine kapiju kroz koju se provlači poslednji igrač, vodeći sa sobom i ostale, tako da se najzad i onaj što je do kolovođe provuče, pri čemu mu se desna ruka obavije oko vrata. Za ovim drugim i treći igrač dizanjem ruku uvis načine kapiju i kolo se istim redom provlači. Tako ide dok se i poslednji igrač ne uplete. Pošto su se svi igrači upleli, počinje rasplitanje, od poslednjega koji se vraća suprotnim pravcem i vodi kolo za sobom. Za vreme uplitanja i rasplitanja celo kolo peva. Kolariću Paniću, pletemo se samiću, sami sebe uplićemo, sami sebe rasplićemo. Kolariću Paniću, pletemo se samiću, sami sebe uplićemo, sami sebe rasplićemo. Draga deca, nadam se da ste razumeli o kojoj se igri radi i da vam se dopala. Doviđenja.